Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳара ҳҭыхрақәа мҩаԥаҳгоит Џьырхәеи, Мгәыӡырхәеи, Блабырхәеи ирзааигәоу Бзыԥҭатәи ашьха еибаркыра аҳәааҿы ишьҭоу ақыҭаҿы. Ҳамидан зыӡбахә лымоу ақыҭа Бармышь ауп. Иара уи ахьӡ аилкаара цәгьамызт, сара уи ахьӡ зынӡак акгьы санаҳәом, аха исдыруеит хшыҩшьҭрак ыҟамкәа ишыҟам. Ирҳәоны исаҳахьеит, ақыҭа Бармышь ахьӡ зхылҿиааз араҟа аамҭала иқәынхоз акыр инеиҵыхыз ажәла Бармышьаа роуп ҳәа. Иахьатәи аамҭазы еиҳараӡак зыжәла дуу ҳәа ари ақыҭа иқәынхо Барцыцаа роуп. Ақыҭа ахьӡ зхылҿиаазгьы дара роуп. Ажәакала, агәаанагара ыҟоуп, аха аиаша здыруада? Асҭан, сгәы иаанагоит, иаамҭоуп ақыҭа аҭҵаара ус анапы алакра. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ҳрыҿцәажәап, ирыгу-ирыбзоу еилаҳкаап, џьара аӡәы цхыраарак иҭахозар, ҳрывагылап. Иаҳҳәап, ашәыр аҭаараҿы. Уара уи аус аҿы ухьысҳауп, аха ашәыр ҿухушәа ҟаҵаны иҭаҳхып, афаразгьы уеизгьы уфраҭуп. Амала иббап уажә захьыҳамҩахыҵуа анхаҩы ишәырқәа зегьы иҭаахьеит, инхамҩа усгьы аҭыԥ иқәиҵахьеит. Уара еснагь ухәҽуеит аусура, уабар ибналоит. Исыцәшәоит азы. Ҳара ҳхы ҳархеит ашәыр ааӡара знапы алаку анхаҩы Руфик Папба ишҟа. Ҳаннеи аламҭалаз иара абаҳчаҿы акиви ҵла амахәҭақәа хырҿҿара даҿын. Бзиа жәуеит. Бзиара жәбааит, бзиала шәаабааит. Ацхыраара шәҭахума џьаракыр? Ацхыраара уажәтәи аҿы сымч ақәхаратә соуп. Исҭахӡам, иҭабуп, иҭабуп, исҭахӡам, сымч ақәхаратә иҟоуп. Шаашьап шәымоу иара? Шәкы. Шәшьапык ауп. Иара ашәыр аҭаараҿы аӡәыр шәывагылоума, ишәыцхрааума? О, ацхыраара аҷкәынцәа ыҟами, аҭаҳцәоуп, аҭаҳцәа ицхыраауеит, ихызҵәо аҷкәын иоуп. Сара уажәшьҭа исылшаӡом, саҟәыҵхьеит, нас, сҽаанкыланы соуп, аҷкәын иоуп ихызҵәо, еилызхо, ани игәазҭо, ихылаԥшуа аҷкәын дыҟоуп ара. Иара аҵлақәа шәхәышәтәума? Ахәшәтәра мамоу. Ахәшәагьы ауаца аҭара адгарҵәыр адгылара иаҭахуп уи, ҳәарас иаҭахуи. Амафос иаҭахуп, ианаамҭоу ихҵәатәуп. Ианаамҭоу идарагьы ахәшә аҭатәуп. Уахылаԥшроуп, уахылаԥшроуп, узцхырааз ауп иуцхраауа. Анхаҩы иҳәеит ашәыр ааӡара аџьабаа шацу, аха иҭеигалаз аҭираҿы имаҷымкәа ауадаҩрақәа шыҟоу. Аарыхра цқьа еицәоуп аҭира. Иабан угәы гагра инаагоит, уаҳа убас алда уоуршьӡом. Иара алда уеисыргьы убас иҟоуп, аԥсуаа рҿы ишәатәуп. Аԥсны ус шәатәуп убрагь. Нас аурысқәа рҿы ишәатәуп, нас заҟа ҳаи уҭеиуеи, иабауго. Уажәы ахәырма сара тоннла исымоуп. 55 тонн. Ну, 55 тонн ахәырма соуа, аха иабазго? Изысҭода? Иргаӡом, иара хә-мааҭк ҳәагьы иргаӡом. Аха уи лҿабаа ицоит, уи шықәсык акәым, уи ҩышықәса акәым. Уи ахәырма ус араса, арасак ҳнаҭалон аԥаса, аиаша уасҳәап. Уажәы иахьатәиала сынтәилагь ма ҵыԥх иаҳҳәап, ҵыԥх ибааит, ҵыԥхцәа ибааит, аха сынтәа ибзиан араса. Иабауго, 40 мааҭ. 40 мааҭ ҳараса аусура цәгьоуп, уи уааӡароуп, ахәшә ауҭароуп, иуҭаароуп, ицәурҳәыроуп, иугароуп, иааугароуп. Маҷуп уигь. Ас мацара анхаҩы игәахәҵәоит. Игәахәҵәоит, иауӡом, игәахымшьакәа нас. Усураҿы аԥа аҟәрышь уоуазароуп, уҭаҳцәа зланыҟәуго аҟәрышь умоур, усура уаҟәымҵуеи? Убри иҩызоуп убригьы. Руфик Папба ишәырхқәа Аԥсны анҭыҵ агаразы алшара имам аҟынтә Гагратәи адәқьанқәа рахь инаигоит. Руфик иҳәоит, ашәыр ахьрыдыркылаша ҭыԥк ыҟазҭгьы, анхаҩы иџьабаа лҵшәадахомызт, ауаа еиҳагьы ргәацԥыҳәаны анхамҩатә ус ишадгылоз. Ашәыр шԥашәҭаауа, иҳәап, акыраамҭа еиқәхарц азы иҟашәҵо, ииашаны ишԥаҿыхтәу? Уи аҵәахра ари иачҳауеит, аха ахәырма шьҭаҵаны иазычҳаӡом, ахәырма иахьа иуҭааз уаҵәы иқәугароуп. Араса иачҳауеит, ииашоуп. Иачҳауеит, аха уигьы авес цоит. Егьи даҽакы ҿакхоит, егьиуеит. Ну, уже Акиви, иаҳҳәап, уи шаҟа аамҭа иачҳауеи? Ари ауп, аиеи. Ари ҩымз иуҵәахыргьы ауеит. Егьи ноиабр азы, октиабр азы иуҭааргьы, ианвар, февральынӡа инаугаргьы ауеит. Уи иачҳауеит, уи акзаҵәык. Аха егьырҭ ирзычҳауам, уажә сара афаихо бзианы исымоуп, аха зынӡа аҭира иамоузеи? Излоуҭиуеи, уаҩы игаӡом, уаҩы иҭахӡам. Аха нас уеимбаауеи, Уанбаалак угәы иахәаӡом. Жәаҳәа ԥшаа кьыла шәзалҵуеи абра, сезон Абра иалҵуа? Ну, уажәы ҩ-тоннки бжаки. Шьапык аҿы ираԥхьаӡоуп, иҿыцуп 70 кьыла. Уажәы иаҳшәырбар ҳҭахын, иашаны абри акиви шԥаҿышәху? Абра иҿу, аҵлаҿы иаҿу, абри иашаны ишԥаҿыхтәу? Иҟоуп, иаҳҳәап, иашамкәа иҿызхуа, нас ирласны иԥхасҭахо ашәара. Ари ишҿухлакгьы ҟалома? Ари ишҿухлакгьы ҟалоит, избан акәзар, уҽахәаԥшла. Абри иҿумхуа, абри уанахалак, ахала ахәҵуахь иаанхоит. Абри абас иаанхоит. Ари иара ҽеиӡам азоуп, уажә ус изоу. Ибзиоуп, ахәҵуа инхоит, ахәҵы. Иара ахала уи иара ԥырхагӡам. Акымзарак бзиоуп, уи азы ани амандарин еиԥш ахәҵаҿы ихылҵуагьы уамма. Акорм ӷәӷәазароуп, аӡы ауҭароуп, уахылаԥшроуп, аӡы аамҭоу иаҭахуп, анаарҩароу аӡы аҭахуп, аӡы ауҭароуп. Даҽазны ҳанеиқәшәа, аконторагь ҟало, егьи аконтора азданиагь ҟало, ҳаргьы ҳгәырӷьаратәы ҳшәыргьы ҟало, ҳуаагьы ыҟаны аҭынчрагь ҟало, Анцәа иаиҵаат абри ауп. Анхаҩы ҳаниацәажәа ашьҭахь ҳхы ҳархеит ақыҭа агәахьы. Бармышьа ҩ-ҳаблак ыҟоуп, ашьха ҳара, маз ихәы. Иааизакны шәҭӡык ыҟоуп, ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 300-к рҟынӡа инаӡоит. Аҿаргьы рхыԥхьаӡара маҷҩым, аха ашкол ыҟам, 1992 шықәса аахыс иаркуп. Амҩа ҳшықәыз ҳалаԥш иҵашәеит аҵара аанкылахаанӡа ашкол хәыҷқәа мҩанызгоз амашьына. Рныҟәцаҩ ҳангәеиҭа, иаразнак амашьына ааникылеит. Иара есышьыжь асааҭ 8 рзы ахәыҷқәа Бзыԥтәи ашкол ахь игон. Мшыбзиақәа. Уажәы иарбан гану шәара шәхы ахьхо? Сара ахәыҷқәа Бармышьын Бзыԥҭаҟа изгоит ашкол аҿы. Ашкол Бармышь иахьыҟам аҟнытә ахәыҷқәа ҳгоит Бзыԥҭа ашкол. Шьыжьымҭан ҳцоит асааҭ 8 рзын. Нас ашкол ианалгогьы асааҭ 3 рзын слеины аҩныҟа иаазгоит. Ус ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәаҩума? Аҳа, ахәыҷқәа 25-ҩык рҟынӡа иҟоуп. Амашьына иҭатәаз ахәыҷқәа ҳрыҿцәажәеит, дара иаҳзеиҭарҳәеит уаанӡа аурокқәа ныбжьарыжьуазгьы шыҟаз, аха ашкол ахь ацара иаҟәыхуеижьҭеи аҵара шыгәхьаарго, дырҩегьых аҵара аамҭа ааиндаз ҳәа ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыԥшу. Аӡӷабцәа, иҳашәҳәар ҳҭахуп, шәхы абаҟоу, шәабантәиаауа? Ҳара уажәы ақыҭаҿы ҳаҟоуп, избан акәзар, ашкол аус ауӡом. Ус аҵара абашәҵо? Ҳара аҵара ҳҵоит Бзыԥҭатәи абжьаратә школ аномер 1 аҿы. Иара шәаарзышәкылои ашьыжь ашкол ахь ацара азыҳәан? Ашьыжь ашкол ахь ҳамыгхакәа ацара азыҳәаны ҳара ҳгылоит асааҭ 7 рзыҳәаны. Сааҭк иалагӡаны ҳара ҳҽырмазеины ҳнеиуеит ашкол машьына ашҟа. Бцәыцәгьоума ашьыжь агылара бара? Мап, сара исцәыцәгьам ашьыжь агылара. Иҟалахьоума убас банамхацәоз, нас бҩызцәа зегь бзыԥшыз? Ааи, знык иҟалахьан. Аҳа, усҟан ишԥарыдыркыло бҩызцәа? Исхыччон. Аҵара шԥашәҵо? Аҵара бзианы иаҳҵоит. Иара ашкол ашьҭахь шәызҿи ақыҭарахь шәанааилак? Ҳанацәеи ҳабацәеи ҳрыцхраауеит ақыҭа аусқәа рҿы. Игәхьаашәгома ус ашкол уажәы иахьа? Ааи, даараӡа иаҳҭахуп ашкол ахь ҳцар. Иара ақыҭараҿы абри иҳамандаз ҳәа ззышәҳәо акрыҟоума? Иаҳҳәап, џьара секциақәак. Ааи, даараӡа иаҳҭахуп, иара убас ашкол, нас, ашкол ашҟагьы ҳцар, иара убасгьы секциақәак ҳамазар, ҳҽазыҟаҳҵара азыҳәаны иаҳцәыуадаҩу амаҭәарқәа шьақәҳарӷәӷәар ҳҭахуп. Иҭабуп идуӡӡан, абзиараз. Иҭабуп, иҭабуп, шәахаан. Бдан, ахәшә бымоума? Мап, исымаӡам, аха иалухи? Иахьантәарнак срыцыхьуеит. Асҭан, иухьыз здыруеит. Уара уаамҭазыгь аусураҿ ма аҩны иухугоит. Ашьха ҳауа цқьа уашьцылаӡам, убри аҟынтә албаадара уцәуадаҩуп, ухгьы узырхьыз уи ауп. Аха сара издыруеит иҟаҳҵаша, ара ааигәа иҟоуп ауааԥсыра ацхыраара ахьрырҭо ауадахь, уахь ҳхы ҳархап. Бзиоуп, нас, баала, издыруада, акы дсыцхраап. Асҭан аусура данацәаашьо, ихы хьаак адибалоит. Аҳақьым лахь ҳамҩахыҵып ҳәа аниасҳәа, дгәырӷьаҵәа дааҟалеит. Мшыбзиақәа. Иара жәбар. Сҩыза ихы ихьуеит, уи ихәарҭаха хәшәык шәымазар? Шәааи зны ашәдавление ҳшәап, нас игәаҳҭап ахәшә иадаҳәо. Аҳақьым Аида Енықьԥҳа луада ақыҭа ахадара аҩбатәи аихагылаҿоуп иахьыҟоу. Ус ишәыдҵаало ауааԥсыра ыҟоума? Ааи, ирацәоуп. Ақыҭа изымцо, абольницахь изымцо, ара са исыдҵаалоит, акапельница рҭахума, ахәшә рҭахума, изласылшо ала слыцхраауеит. Есыҽны аус шәуоума? Ааи. Аус ахәшәқәа рыла шәеиқәшәома? Ааи, ахәшәқәа ҳагрыжьӡом, абольница ароума, насгьы ҳдепутат сынтәа абри авирус иахҟьаны ахәшә хәыҷык абольница нас иҳазрымҭаӡеит, иара адепутат даалаган ихала ахәшә иаҳҭахыз зегьы илҩааны иаҳзааигеит. Иахьатәи аамҭазы иақәнаго ахәшәқәа рыла шәеиқәшәоуп? Ахәшәла ҳаиқәшәоуп. Аҳақьым иаразнак ишьақәыӷәӷәара гәалҭеит, уи ақәнагаҿы иҟан, уажәшьҭа хьаамцак аӡбахә аҳәашьа имамызт. Шәдавление бзиоуп, шәхы шәыхьуеит. Убри азыҳәан ахәшә ишәҭаху, иахәҭоу шәысҭоит. Аус ишәыгу акрыҟоума? Иҳагу, нас, абри ҳкабинет ауп, аӡқәа кылсуеит, изыҟоу жәбоит. Глава администрациа, нас, илшо ала аремонт ҳзааиҵеит, иҟаиҵеит, аха акрыша, нас, ахыб аӡы кылсуеит. Иҟақәоу иагқәоу жәбоит, нас, ара икылсуеит, ана икылсуеит, абри изы, абри ауп иҳагу, егьыс хәшәыла ҳаиқәшәоуп. Ус шәымацара шәоума ара аус зуа? Ааи. Зегьы ишәыхьӡома? Нас ақыҭа хәыҷуп, макьана сахьӡоит зегьы, нас аӡәыр акапельница иҭахума, ахәшә иҭахума, нас ателефон исзасуеит, сааиуеит, ара иаасҵоит акапельница, на дому изҭаху, нас сықәрыҟоу ауаа, на дому изҭаху сцоит, иаасҵоит. Ус иара аҽкчымазара ковид-19 ҳәа изышьҭоу, убри зманы аӡәыр шәыдҵаалахьоума, мамзаргьы? Ааи, аҭел ҳабжьоуп, исыдҵаалоит, иҟаҳҵаша, ишԥаҳҵо, нас ҳхы шԥамҩаԥаҳго, нас Гәдоуҭа ковид-центр ахь, нас горячая линиа ҳәа иҳамоуп, убри ателефон номерқәа рысҭоит, уахь иасуеит, аҩны, нас алечение ҟазҵо аҩны иҟаиҵоит, изҽызхәшәтәу аҩны, абольницахь нас ишьҭатәу абольницахь дцоит. Аида хәышықәса ҵуеит аҭыԥантәи ауааԥсыра ацхыраара рылҭоижьҭеи, лус бзиа илбоит, уи иаразнак иаҳбарҭахеит. Шәышԥаҟоу, ахәшә шәсыржәуа шәзеиӷьхьама, шәхы шәыхьра иаҟәыҵма? Ааи, схы сыхьра иаҟәыҵит, иҭабуп идуӡӡан, шьҭа сгәалаҟазаашьа бзиоуп. Иҭабуп, схы шәҳәа. Асҭан, уеиӷьхазар, уажәшьҭа ҳамҩа иацаҳҵап. Иҭабуп идуӡӡан, абзиараз. Аҳақьым луада ҳааҩныҵны егьырҭ иҭаҳҵаараны иҟоу аҭыԥқәа рахь ҳаццакы-ццакуа ҳдәықәлеит. Бармышь ақыҭа агәаҟны игылоуп ақыҭауаа рзы иԥшьоу абаҟа. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аналага раԥхьатәи амшқәа рзы ақыҭауаа рыԥсадгьыл ахьчаразы аӷа иҿагылеит, рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 21-ҩык аҵеицәа. Егьа шықәса царгьы, афырхацәа рыхьӡ хьтәы нбанла Аԥсны аҭоурых ианызаауеит. Беслан Ҷанба лассы-лассы ари аҭыԥ даҭаауеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраҿы ицеибашьуаз иҩызцәа игәалаиршәоит. Аибашьра ианалагаз 38 шықәса ихыҵуан. Ишалагаз аниаҳа дымхәыцӡакәа иԥсадгьыл ахьчаразы иашьцәа дрывагылеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага аԥхьатәи амш иабашәаҳаи шәара? Сара лымкаала ихсаҳаз абра Бармышь ақьафурҭа аҟны, аресторан аҟны аус зуан. Асменала аус ауан. 14 рзы ҳәа иара абри аибашьра ахы иаацәырнагеит, иҳалҩит, аха изакәызгьы ҳзеилымкааӡеит. Иара уаҳа уи асмена сыдымкылаӡакәа сара ус аусура, аибашьра схы сырхеит. Аха егьҳамаӡамызт, шәақь, абри 16-й ҳәа изырҳәо еиԥш, шәақьк сыман, патронқәак сыман, иара напыла иҵаҵара. Ҭала шәара шәызлаз абаталион иарбан аибашьра? Сара лымкаала саперный баталион салан, Ешыра абри ацҳа ду абри, нас, Гәымсҭатәи амна аминақәа ыҵхан. Иара ирацәаҩума Бармышьа Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра иалахәыз? Абри аибашьра анҵысы ҳазынтәыкәа иаҳзеидымкылаӡеит абри, баталионума, ротума, абри ҳзыҟамҵаӡеит, ҳарҭ убри гханы иҳахьит. Зегьы абас џьоукы ҳрылаԥсеит. Џьоук Дәрыԥшьаа ирылан, џьоук Гаграа ирылан, ҳазынтәык абас иҳахьит, аха уахь ҳахьрылазгьы хәыҷык уажәшьҭа иҳаҳуеит, аӡбахәқәагьы иаҳдыруан, нас доусы иара итәы ашҟа ҳамҭоума, наградоума, акрыҟоума, доусы иара итәы ашҟа дахәоит. Абри Бармышьаа хәыҷык абри ҳахалаԥсақәаз авниманиақәа хәыҷык иҳарымҭаӡеит. Бзианы издыруеит аҷкәынцәа еибашьуаз, ахы инаркны аҵыхәанӡа иаҿагылаз, абыржәы хәышықәсагьы ӡӡом, абри «Отвага» ҳәа анаградақәа иҳарҭеижьҭеи. Иара аибашьра ацәаҳәаҿы еиуеиԥшым ахҭысқәа шәрынион, еиҳа шәгәалашәараҿ иаанхаз, шәгәы шәзырхьаз иаҳҳәап, ус еиԥш шәгәалашәара. Угәы зырхьша даара ирацәоуп, абри зны ижәдырыр сҭахуп, шәарҭ шәхаан абзиара ҟалааит. Аибашьра ари алацәажәара агәалашәарагьы зны-зынла иануҭахымхо ҟалоит, избан акәзар, ихьанҭоуп. Ҳалазааԥшуаз Гәымсҭа ианыруаз абра Мықәба ҷкәын аӡы даҳцәагьы даҳзамызт, иара абыржәгьы дыԥшааӡам. Аиааира амш шәабаԥыло? Аиааира амш сара Шрома сахьаԥыла, Аҟәа аныргоз, ҳара Шрома ҳаан. Ахалҽениума, Каманума, Аҟәатәи абаталион убра Сергеи Матасиан, Аҟәатәи абаталион деиҳабын, убарҭ ахыбҩык ихәнызгеит сара абри, так, нас, асапиор ҳасабла раԥхьа сгылан абарҭ амҩақәа гәасҭо. Иҵҳхуаз ыҟан аминақәа, атанковый минақәа ыҟан, апехотный минақәа, иаҳамбацыз аминақәа там, дара рхатәы ҟаҵарала ирымаз абас аминақәагьы убарҭ зегьы иҵҳхон, ушәар ҟалаӡом, ушәар уҭахоит, умшәакәа узцару, ну, аԥсуа иҳәашьа, ухаҵоуп ҳәа абас рыԥхьаӡон. Шәара ҳамаӡам, ҳазынтәгьы ҳаҷкәынцәа еилҟьақәан, дара Аҟәа абаталион абри иқәнызгозгьы, уара умааԥсаӡеи, Бесик, ҳәан, уара сааԥса, сарагьы рымаха, баталион дуӡӡа уашьҭахьҟа игылоуп, аӡәы акы ихьыр, инамоу убри ухьыр иаҳәоуп, аӡәы ихәыҷы акы дахыԥжәар. Асапиор иара ҳәынҭқаррас иара ар рҿы ихы ҟамлаӡам, аха асапиор зныкоуп агха аниоуа. Иара убри хәыҷы иара ҭанархуа. Аибашьра ашьҭахь шәыԥсҭазаара зеиԥшрахеи? Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы шәнапы злакы, шәхы зланыҟәыжәгои? Аибашьра аамышьҭахь абас хәба шықәса ус усурҭа ҳамамызт, ҳаҩнгьы ҳаргьы хәыҷык нас ҳхәқәагьы калашәа ҳаан, чымазарақәак ҳаман егьин. Нас аусура салагеит, сара абри иахьеизуеит Министерство обороны, аурысқәа рҿы асанаториаҿы. Нас охрана ҳәа соуп, пенсионеруп, пенсиоуп. Аха стәаӡам, саб иҩны сыҟоуп, сцоит аусура, саауеит, сырахәоуп, иаҳфо ҳамоуп, иаажәо ҳамоуп. Макьана ус ҳабзианы ҳаиуеит. Саб иҭыԥаҿ сыҟоуп. Асҭан, иумаҳацкәа уҟама Абрысхьа изку алегенда? Ааи, сара исаҳахьеит иара Утафа аҳаԥы аҟны дышҭакыз. Ирҳәоит, Мҷышьҭа ахьхәыҵыҵуа аҳаԥы иҭакын иҽы. Нас, ус анакәха, бааи, ҳҿынаҳхап уи аҭыԥ ахь, издыруада, аинтерес зҵоу ак ҳалаԥш иҵегь. Археолог Руслан Барцыц ҳицны аҳаԥы ашҟа ҳхы ҳархеит. Амҩан ҳалаԥш иҵашәеит ҩ-хагылак рыла ишьақәгылаз аргылара. Руслан Барцыц ишҳаиҳәаз ала, ари Сталин иԥсшьарҭа ҩнқәа иреиуан, аха арахь дааны иԥсы шишьахьаз ҳәа аинформациа ыҟам. Сталин изыҳәан иадҳәалан, иҳамдыруа, Сталин изкны аԥсшьарҭа ҭыԥқәа Аԥсны 15, 20 рҿынӡа иҟоуп, аха ари ус ашәарыцаҩцәа рыҩны ахьӡуп. Ус ԥшь-уаҭахк амоуп, рызегьы хаз-хазы, аӡәаӡәала ԥшьҩык рыԥсы аныршьа, рхәы ҟаҵарҭа хазы иҟан, ртәарҭа, ргыларҭа, аӡынрагьы зыԥсы зшьо изыҳәан Аԥсны ԥхароуп, аха зегь акоуп, хәыҷык иахьагь ҳахгылоугьы иахьагьы хәыҷык хьшәашәароуп. Убри иазкны арԥхара иарышьҭан абраҵәҟьа асистема ҟаҵаны арԥхаратә аӡы ршны ихәныргон. Егьи абас ичаԥаны архитектура зыҟоу жәбоит, ари бзиоуп, иахьа игәыгәҭыжьуп, анапы адкылам. Иара аргылара шәабгьы инапы адкылан, усума? Ус сара саб иҳәаны саҳахьеит, абра сахахәаԥшуагьы избоит, абри абалконқәа иҭаԥсақәоу амҿы иалху саб амҿы инапы ибзианы икуан, аҩны уажәыгьы еиқәырханы иҳамоуп, абри амҿы аус зладыруа атокарный станок ҳәа изышьҭоу. Ҳаныхәыҷқәаз иара шьапыла абас уагәҭасны акәын барбал шурҵәиуаз. Ҳаныхәыҷқәаз хҩык-ԥшьҩык ҳақәиргылон, знык ирҵәины иҳаиҭон, нас ани ҳақәгылон. Абас ҳаргьы ҳахәмаруан, аха аусгьы ҟаҳҵон, иара аҩны уахь аҩынтә иахьизгон, аха аҟәардәи ашкафи астол иҳамоз иара инапала иҟаиҵаз ауп. Усҟангьы дыҷкәынан, ари 30 шықәса аибашьра иалагаанӡатәи аамҭа иаҵанакуан. Абарҭ иҭаԥсақәоз иҟазҵаз иара инапала иҟаиҵеит ҳәа убас ауп нас. Руслан Барцыц даныхәыҷыз ари аҭыԥ лассы-лассы даҭаауан, археологиа ихы азишьҭаанӡагьы ари аҭыԥ аҭҵаара инапала икхьан. Хыхь хаза ҳаԥы хьӡыс иамоуп Ҷахь иҳаԥы ҳәа, уи ахьӡ ахьынтәаауа ҳәа агәаанагарақәа ыҟоуп. Ҷахь иҳаԥы ахьӡуп. Ҷахь жәлоума, хьӡума, ахьӡгьы ыҟан, Ҷахь, Кьахь, Кьахьба акәзаргьы ҟалоит, Ҷахьаагьы ыҟоуп. Убарҭ абри ацаҟьа инахыҵны абнаџьыр рхахь игылоу уброуп аҭаларҭа аҿы шәҭаху. Арыстәыла узнеиӡом, уи хахьлаблабырхәала уа ухәнаны улбаауазароуп. Убра ари археологиа саналага, сара 80-тәи ашықәсқәа роуп. Ауниверситет сынҭаз, егьи ус сазҿлымҳақәан, егьи ҳаныхәыҷыз иара Блабырхәа ашкол ҳҭан. Ацәашьқәа кны абра ҳаан, ашкол иҭаз зегьы, ҳкласс зегьы абра аҳаԥы ҳҭалахьан. Акырӡагьы ҳнеит, нас уа аха кыдгылоуп, уаҩы уқәгыланы иҵегьгьы уцозароуп, аха ани аха аамҭа иаԥхасҭанархиан, егьин ҳаргьы ҳшәан, ҳааԥсан, ҳгьежьит. Ашьҭахь ансазҳа археологиа саналага, сааин убра сҭалеит. Ну, фонарк скын, абас хәыҷык алашара сзырбоз, сахынаԥшы-ааԥшуаз, егьиуаз археолог илаԥш ала санахәаԥш, исԥыхьашәеит абарҭ амшәқәа, ҳаԥытә мшәқәа рхаԥыцқәа сԥыхьашәеит. Егьи ауаҩы иԥсҭазаара иадҳәалаз уа хәыҵакырҭас ирымазар акәхарын, амца ахьеиқәыз аҭыԥ ыҟоуп, егьи акыцлых, аҳаԥшьа, анышәаԥшь иалху акыцлых, агәыгәым хәыҷқәа рԥҽхақәа убра ирацәаны ишьҭан, егьин, изхысҳәаауа, аҩнуҵҟа иаажыз, абри аҩны, ажәытә легендақәа иҟаз, легенда, раԥхьатәи легенда, ара аибашьрақәа анцоз, ахәыҷқәа, аҳәсақәа, аҭакәажәцәа аибашьра злымшоз ацәырхьчон, илбааган абас инеины, абри аҩнуҵҟатәи ҳаԥык иҭаланы, абас ихәнон абри аҿы. Убри иҟоумашь, иҟамума ҳәа сазҿлымҳаны сыхыҩхәназ, абрахьтәи арыӷьарахьтәи иҟоу ахәаҟәарҭа акәакь аҿы, абас унҭагыланы ҽа ҭагәеиҳәара хәыҷык ыҟоуп. Убра анышә ықәыжьны иҟоуп, аспичка абас иааихьшьны ианнықәск, иубаратәы иҟоуп, аԥша алда иаханы иаго. Ус анакәха, убра ҿышәҭак абас ақыдқәа еилажьны егьины иршәаҳауан, нас иаауаанҭалоз усҟала ҳаԥыла ихәнаны иҩеиуан, ари ирҵәахон, нас еиҭах иршәаҳауан, нас аамҭа нахыс егьи анышә хахь иқәныжьт егьит азыҳәан шьҭа иубаратәы иҟаӡам, иҵегь ижтәуп, иҵегь иҭҵаатәуп. Абри алегенда ыҟоуп, абри аҳаԥы Абрыскьыл иҽы ҭакын ҳәа, убри абанӡа иашоу? Абрыскьыл иҽы хҭакыз Отаԥоуп. Уи Ҷлоуаа ирымшәымхын, шьҭа нҽакала ицәажәо иалагоит. Ҷлоуаа срыкәхшоуп, пату сызрықәуп, аха Вианор Панча-иԥа Ԥачулиа иҳәамҭоуп, баша ишәымҳәаӡеит, иџьеишәаҳахьеит ауп. Уи данцәажәоз ус иҳәеит, Абрыскьыл иҽы Отаԥ иҭан, уа иҭакны иман, уакәын иҟан. Аха иҽы иақәиҵоз акәадыр, ихьы кәадыр, Мҷышьҭа абри аҳаԥаҿы акәын иҵәахны ихы имаз ҳәа иҩит, џьара иануп. Ас ианиҩ, Ҷлоуаа Отаԥаа ргәы иалсит, ҳара аҽбоура ҳазыншәыжьит, Бармашьаа, ҳҽы ахьыҟаз акәын акәадыргьы, аиеи, акәзаат, аха нас ус иҳәеит. Ари аҳаԥы иацәыхарамкәа иҟоуп абааш. Уи ақәылаҩцәа рҽацәыхьчаразы ахырӷәӷәарҭатә ҵакы аманы иргылан аԥшьбатәи ашәышықәсазы. Ҳаамҭаз уи ахәҭақәа роуп иаанхаз. Иҟоуп агәаанагара ари аҭыԥ ауахәама аусзуҩцәа ирҭыԥын ҳәа, аха ҳзызҵааз аҭыԥантәи ауааԥсыра Руслан Барцыцгьы дрыдкыланы ари агәаанагара иақәшаҳаҭым. Иахьатәи аамҭазы уахь унеиртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоума? Абыржәы ҳцартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоума? Мамоу ҳәа шәасҳәоит, изаҳауагьы шәҽазышәымкын ишәарҭоуп. Изныкымкәан, иҩынтәымкәан аԥсшьацәа Абра иаауа, абри акамлаҳа ааӡарҭа ҳбоит, ҳаинаалак, ари аԥшӡара анырбалак, иҵегь инеины, ашьапаҿы инеины иадгыларгьы рҭахуп, идәықәлоит, ҩыџьа алҟьахьеит, иԥсхьеит. Абна рбаҟақәа игагылоуп аҩныҵҟа абас иҟаҵаны. Нас иара ани аҳаԥқәа ҭызҵаауа рганахьала ҩыџьа аҷкәынцәа убра иҭахахьеит. Иҟашәымҵан, ажәларгьы иҟашәымҵан ҳәа расҳәоит, ишәарҭоуп, узнеиӡом, унеиргьы, умаӡак абраантәи иумбо уа нас, хаҳәқәак, абас ахаҳәқәа еилажьуп, иубоит, амала иара ԥшӡарҭа ҭыԥуп, абас аӡы ҭыҵны иаауеит убаратәы. Аҳаԥы ҳазҭамлазаргьы, аӡиас Мҷышьҭа ахыҵхырҭа ҳшазааигәоу ахьеилаҳкаауаз ҳгәы шьҭнахуан. Бармашь ақыҭа ауаажәлар асовет аамҭазы егьырҭ аԥсуа қыҭақәа зегь рыҟны еиԥш, ачаи, аҭаҭын раарыхра, ашәыр ааӡара уҳәа рнапы алакын. Ақыҭаҿы еиҿкаан асовхоз Бармашь. Уи аусуцәа реиҳабыра ирыдырҵоз аплан анагӡара уадаҩра рзацмызт, ҩынтә-хынтә инеиҳаны инарыгӡон. Рколнхарагьы иахьӡын Бармашь. Иаадрыхуан аҭаҭын, ачаи, абагәа, аԥхьа игылақәаз арахә рааӡара. Абри ақыҭа азҵаара ансышьҭа даара еиҵахаз қыҭан Гәдоуҭа араион аколнхара аарыхра аганахьала. Хантәаҩыс дарҭоит Бениа Манча Давид-иԥа. Аус иуит 12 шықәса. Директор школ сыҟаз, аколнхара ахантәаҩыс дҟарҵеит. Директор школ сзаныҟаз, ашкол ҿыц ҳаӡәы иргылан, абра игылоуп, иахьа аус ауӡом. Аконтора ҿыц иргылеит, ачаи ааирыхит илаҵаны ажәла. Араион агәҭа инахысны иналагылан, ахԥатәи, аԥшьбатәи абас игылан. Есышықәса рпланқәа бзиаӡа инарыгӡон, аҳамҭақәагьы аколнхара иаиухьан ибзианы. 12 шықәса аус аниу, ишәҭахыз сызышәкыз сус назыгӡеит, иҟалозар схы сақәшәышәҭышәтә иҳәан, ихы дақәиҭыртәуеит. Уи аамышьҭахьы Мықәба Алиоша Артем-иԥа ҳәа аусура далагеит, асовет мчы ахьынӡашьақәгылаз абри аколнхара араион аԥхьаҵәҟьа игыламызт, аха агәҭеисраҿы игылаз колнхаран. Асовет аамҭазы Бармашь мҽхакы ҭбаала аус ауан Мҷышьҭатәи акалмаҳ ааӡарҭа. 104 ҵҭырчы рҟынтәи 110 тонна аԥсыӡ аҳәынҭқарра иаларҵон. Иахьа аԥсыӡ ааӡарҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы уахь ҳхы ҳархеит. Иҳақәҿиеит иахьа. Избан? Избанзар, уажә аԥхын ҳаазгьы 150 мааҭ ҳшәар акәхон, аха жәӡынуп азыҳәан мала ҳцар ауеит. Уажәы ҳахьыҟоу аԥсыӡ ааӡарҭа 80 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Араҟа ирааӡоит аԥҟышеи акалмаҳаи, иааизакны 105 аԥсыӡ ааӡарҭақәа ахьыҟоу иахьатәи аамҭазы аус руеит 56. Иахьатәи аамҭазы иара маҷк еиҵаханы иҟоуп, аха ара аус зуа аҭыԥантәи ауааԥсыра иахьынӡарылшо аус шьақәдырӷәӷәоит. Шәыбзиақәа. Бзиара шәымаз. Баша бзиала шәаабеит. Ҳара ҳаннеи аламҭалазы аусзуҩцәа аԥсыӡқәа акрырҿарҵон. Аԥсыӡааӡаҩ аихтиолог Маиа Гырԥҳа 1968 шықәса раахыс ари аҭыԥ аҿы аус луеит. Аԥсыӡааӡарҭа аҭоурых ибзиаӡаны илдыруеит. Аҭоурых ари, ҭоурых дууп, иара 1134 шықәса аахыс абра аус ауп. Абри аучасток. Нас изырҳара ҟалеит, алда второй участок, третий участок, карповый участок, хәыҷы-хәыҷы еиҵыҵуа иалагеит. Аха аброуп ашьаҭа ахьыҟоу. Раԥхьаӡа абра амшын иҭоуп амлагәыр. Убри акорҭа акаԥсаразы аӡыхьаҿ иаауа. Убра ианааиуа, ара аусуцәа иркон, акорҭа амырхон, ихырҵон, и ассақәа рааӡон. 3-4 грамм ианаарызҳалакгьы, иганы иарҭон. Аизырҳара ҟаларц азыҳәан. Нас дара хәыҷы-хәыҷла амшын ахь, дара усоуп изаау, зны аӡы хьшәашәаҿы иҟоуп, нас амшын ахь ицоит, уа иҟоуп 3 шықәса, 4 шықәса, и нас рымҩа рдыруан, рымҩа иқәланы акурҭка аԥсразы абра иаауан. Шәусура шԥеиҿкаау? Усура, ус, даара ус хьанҭоуп ари. Аӡы хьшәашәа, иахьа абри амш имцо акыр аҿаҵатәуп, еилыхтәуп, даара аус ӷәӷәаны иаҭахуп, ахылаԥшра бзиа аҭахуп. Еиҳаракгьы абри асса анхаҳҵо, убыржәы декабр инаркны мартынӡа акурҭ карԥсоит, дара икарԥсоит, уа икарԥсар, ҳара иҳахәаӡом уи, уагьы ирызкаԥсаӡом, уа ирымаӡам дара условиа, ари ҳапрудқәа рҿы. Ҳара икны акакала имазеиу арахь иааҳгоит, ирымаҳхоит, ихаҳҵоит, ассақәа хаҳхуеит. Иахьатәи аамҭаз шарԥас инеиҿкааны ишәымоу иара аԥсыӡ ахьҭоу? Аԥсыӡ ахьҭоу иахьа, иара иахьатәилаҵәҟьа, нас иҭацәқәоу ыҟоуп, аха абри аучасток рызегь ҭәын. Нас ари акарантин хәыҷык иаҳԥырхагахеит, афатә ианаамҭаз иаҳмоуит, ҩымз аԥсыӡ акрамфаӡакәан, нас ижәдырра шәыхәҭоуп, иҳацәцаз рацәахеит, иҳацәԥсаз рацәахеит, егьит, азҳарагьы кәадахеит. Ани афатә иахәҭоу анимулакгьы азҳарагьы ҟалаӡом. Иара аԥсыӡ џьарак рышәҭиуама, иҳәап, Аҟәатәи адәқьан аҿы иалхыртә рҭбоз ашьа акәыма? Адәқьан специализированных магазинов нету у нас в Абхазии, аиаша шәасҳәап. Просто абри ҳара иҳамоуп абни машьына, живая рыба ҳәа. Убра кислород, егьи иара иахәҭақәоу еибыҭаны иҟоуп, аԥсыӡ Аҟәа иаҳгалоит, аԥсы шҭоу, рынок ааигәара игылалоит, аха уаагьы нас уа аԥара рымам уажә иахьа, ҳагьы ҳаҟәыҵит уахь ацара, расходқәа рацәоуп азыҳәаны. Аԥсыӡ ахә зеиԥшреи? 400-бжьык еиԥсоуп акьыла. Иара мышкы иалагӡаны аԥсыӡ шаантә аҵәаҵәа шәҵоит? Абарҭ ирықәлоу ҽнак хынтә акыр аҿаҳҵоит шьымҭан, шьыбжьон, хәымҽхан. Адуқәа ҳәа иҳамоу ҩынтә шьымҭан, хәымҽхан. Аха уигьы иақәнаго ҳазрыҭаӡом, млак иаамгандаз хәыҷык нарылаҳаԥсоит. Иара ирышәҭо акорм абантәи иаашәгои? Ираҳҭо Урыстәылантәи зны иааҳгоит, атәым ҳәынҭқаррантәи иааҳгоит, усоуп. Ана Аҟәа Кындыӷ уажәы хәыҷык ишьақәдыргылоит, егьиуеит ҳәа сауп, убрагьы ҩышықәса, хышықәса рҿынӡа убрантә иҳауан. Нас иаҟәыҵын, аха уажәы хәыҷык ишьақәдыргылоит ҳәа иаҿуп ҳәа узыздыруа, уа ҳгәыӷуеит. Иара ари аҭыԥ аԥхынра аԥсшьаҩцәа ҭаауеит. Ааи. Араҟа алшара рымоума иара аԥсыӡ акраҿарҵартә еиԥш? Ааи. Мамзаргьы иара акразыҳәа. Ианааилак аԥсшьацәа, ари ирҿаҳҵо абра иҳаргылоит. Уи дара интерес рымоуп цәгьала, аҵәцақәа ирҭаҵаны инараҳҭоит, убас игәырӷьаҵәа акрырҿарҵоит, акрызфар зҭахугьы ара хәыҷык, кафе хәыҷык ҳамоуп, ԥсыӡ мацарала. Рхала сачокла икны, нас иӡны ираҳҭо, ус ҳхы ҳахәароуп, ак ҟаҳҵароуп. Аԥсыӡ шаҟа Ари, шықәса ахыҵуеит? Убыржәы февраль азы шықәсык ахыҵуеит абри. Аӡынкылага ду ахь ианбашәышьҭуа? Абарҭ убыржәшьҭа иааилыхны, асса иадуқәа иааилыхны, хаз-хазы абрахь убыржәы абанҭ апрудқәа рыцқьара ҳаҿуп, аӡы ааҭаҳарчыр, абарҭ акакала иааԥхьаӡаны, иааилыхны адуи ассеи убрахь иҭаҳԥсуеит. Шәара шәхаҭа нас акыр шықәса ҵуеит аԥсыӡ аус адыжәжәылоижьҭеи, аха аԥсыӡ афара бзиа ижәбома? Иашала исҳәозар, сара аԥсыӡ уамак сазыразӡам. Ҳара аԥсыӡ акраҿаҳҵартә еиԥш алшара ҳашәҭома? Башәаҳамҭо. Ԥшьынтә краҿаҳҵозар, уажәшьҭа иаҳкыртә еиԥш аҭагылазаашьагьы ҳашьҭоума? Шәзыкузар? Раԥхьа ацҭарчы хәыҷы иҭаз аԥсыӡқәа акаҭала иаҳкырц ҳҽазаҳшәеит. Анаҩс ҳхы ҳархеит аӡиахьы. Ишәааӡо аԥсыӡ ахкқәа арбану? Ҳара иахьа абри ахозяистваҿы иҳамоуп хкык. Калмаҳ, абри аиқәаҵәа ҳәа, ари, ну, урысшәала исҳәап, нас, янтарная разновидность форели. И анахьхьи апруд аҿы ижәбазар ҟалап амлагәыр. Абарҭ анацәа роуп, акурҭ змаҳхо. Абарҭ ирхыҵуеит 5 шықәса, афбатәи ашықәс иҭалоит. 3 шықәса анырхыҵуа нахыс амхра ҳалагоит, и 7 шықәса рҿынӡа. Нас ассақәа рҿынтә иалаҳхуеит, ҳаԥхьаҟатәи. Уажәы излажәдыруа иара иамоу, иамаму? Абри акакала иҭыганы абас иаҳкуеит, ҳнапала игәаҳҭоит. Ари акурҭ змоу удырратәы иҟоуп, иҟәымшәышәӡа агәыҵа, абас унакьысыр, аикра ааиуа. Убри иамхтәуп. Аӡы иҭоу аԥсыӡқәа акурҭ рымоу ирымаму аилкаара ҳгәы азыҳәон, Маиа иаҳлырбеит уи шгәарҭоу. Иаҳҭаху ҳақәшәар, ишәҳарбоит акурҭ шамҳхо. Абри гәаҭеи. Ну, ҳасоуп. Макьана. Ари макьана аха, так, ара иҟеи. Ари даҽак ҳкып, иҟалақәа ҳбап. Абри гәаҭеи. Иахьа ишәықәымшәан. Нас амала, ани, акурҭ шәхаҳҵаз шәҳарбоит. Ҳхы ҳархеит акурҭ ахьхырҵо ауадахьы. Абри акурҭ акалмаҳ атәоуп, сынтәа ихаҳҵаз ауп. Абри иахыҵуеит, 23 мшы ахыҵуеит. Даҽа мчыбжьык ашьҭахь ихыҵуеит. Ара алахәыҷқәагьы жәбоит ҳәа соуп. Ихыҵхьоугьы шәҭахозар ишәҳарбоит, ана хәыҷык шәааскьароуп абра. Ихыҵыз алда, ари уажә ихсыртыр сҭахым. Абра ҵаҟа иаауп асса хәыҷқәа ихыҵыз. Абри раԥхьаӡа ихаҳҵазоуп. Мҷышьҭатәи акалмаҳ ааӡарҭаҿы аусзуҩцәа аԥсеиҭакра ҟарҵом. Дара ирҳәоит аԥсыӡ еснагь улаԥш ахызароуп ҳәа. Акалмаҳ ааӡарҭа шықәсык иалагӡаны аҳәынҭқарра иаланаҵоит 23 тонна аԥсыӡ. Акалмаҳ ааӡарҭа аусушьа анеилаҳкаа ашьҭахь, ҳхы ҳархеит ақыҭа ахада ишҟа. Знык иалагӡаны ақыҭа ҳалсит, иахынӡауаз ақыҭа ҭаҳҵааит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ҳахьрыцәажәоз иҳарҳәеит, араҟа акыр шықәса ҵуеит ашкол шәымамижьҭеи. Уи зыхҟьеи, насгьы абри азҵаара аганахьала аӡәыр шәрацәажәахьоума, иҭышәҵаахьоума? Ҳашкол ақыҭаҿы иҟамижьҭеи 97 шықәса аахышьҭа аус ауӡом. Усҟан аучительцәа зны иазымхо, нас рыхәыҷқәа ҭыганы иргогьы ашкол ааныркылеит. Уи аамышьҭахь аиҳабыраҿы Александр Золотинскович ихадарала иааит агеологцәа, иҭырххьеит еиҭашьақәыргылара, афундамент егьи зегьы ибзиоуп, аремонт бзиа аҭахуп рҳәан. Нас аиҭакрақәа ҟалеит, авласт ус ҳаанхеит. Досу зегьы рыхәыҷқәа ҭыганы агород ахь иргеит. Ақыҭа гәеисыбжьы ҳәа иҟоу ахәыҷқәа ыҟазароуп. Имаҷ, ирацәоу ахәыҷқәа аныҟоу, иахьԥшугьы ирацәахоит. Знык агород ахь ицаз душьыр дгьежьны ақыҭахь дааӡом, ани амариа хәыҷык ианашьцылалакгьы, ақыҭа иара ахатәы амчымхарақәа амоуп азы, нхара уаҳа игьежьны ақыҭахь иааӡом. Убри амш хәыҷ-хәыҷы ҳқыҭа иқәҵны ицаз даараӡа ирацәоуп. Ашкол ыҟазар, аҭаацәа рацәагьы ахьыҟоу ашкол иахьԥшуеит, егьи ацхыраарагьы иҳалшо ираҳҭон, аха абри ашкол азы ҳхьысҳаны ҳаҟоуп цәгьа. Ус, иахьатәи аамҭазы ишәыдҵаало ауаа рацәаҩума шәусура? Ус, дасу сыздырам, џьара проблемак рымазар, цхыраара. Ааи, ааи, ақыҭа еснагь апроблема рацәоуп, абыржәы водопроводқәа ахьыҟаҳҵахьоу рацәоуп, аха абри аԥшьбатәи абригада ҳахьашьҭоу, иара ирыман, аӡы аҽаԥсахт, ааира иаҟәыҵит. Аӡы ыҟаӡам. Абыржәы араион аҿы аҳәара иҟаҳҵаз, Боџьгәа Баграт ацхыраара ҳаиҭеит, абыржәы ҳаҿуп. Абак дуқәа ықәыргыланы, аӡымҩангагақәа убарҭ абыржәы ҳаҿуп. Ис ҳқыҭа амҩақәа ацхыраара ҳарҭоит. Игәықәхаҵәҟьаны абыржәы шәара шәахьбжьазгьы амҩақәа, нас, излаҳалшо ҳацхраауан. Иара ашколгьы администрациагьы ашҭак аҿы ишәызгылоуп. Ааи. Иара абри ахыбра анбаргылаз? 1966 шықәсазы идыргылаз ауп. Усҟан амҿухан, зегьы шьҭа асқәсгьы аума хыҵуан. Инеиҵыхны ремонтк азу иҟаӡам. Ҳазлагәыӷуа сынтәа ақәа алаҳҵеит, астройка бзиа ҳаздыргылозар ҳауп. Ақыҭа зегьы убас аҳәара ҟарҵоит. Ара Бармышь, нас, амҩа ду ҳаԥҭоуп. Ажәлар ианиасуеит, иаиасуа зегьы иара цәгьала игәықәханы иаҳзыҟалеит. Убри ацхыраара ҳаур, ақыҭа зегьы убас рыгәгьы аахәон, аҳәарагьы ҟарҵон. Ас ҳара традициа ҵасла ҳшәазҵаар ҳҭахын, иарбан қыҭоу шәара егьи ҳдырраҭараҟны ишәбарц ишәҭахыз? Ақыҭа бзиа, аԥсуаа, ауаа бзиақәа ахьынхо ақыҭа ԥшӡа Џьгьарда ҭышәхыр сҭахуп. Ус анакәха, анаҩстәи ҳдырраҭара Џьгьарда еизаҳгоит. Анаҩстәи шәдырраҭара Џьгьарда еизышәкыр сҭахуп, ауаа ԥшӡақәа, ауаа бзиақәа ахьынхо аԥсуа қыҭа. Бармышь ақыҭа хәыҷуп ҳәа сгәы иаанагон, аха араҟа иҭуҵааша маҷым. Ахьы хәыҷуп, аха хәба ицоит, баша ирҳәома. Иахьатәи амш иалагӡаны иеилаҳкааз, иҭаҳҵааз маҷым, убри алагьы иаҳҳәар ҳалшоит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.